Azul. Azul a Paula. Ça va? Ça va. Ça va. Kemmini. Et c'est final. Nekk aql-i mazal-iyi s la grippe. Voilà, ma tettusuḍ. Ah, tusut-agi, ẓriɣ ara, ḍenna tuɣal-iyi d l'allergie. Amek akka-agi? Ma bḥali. Abeḥri. Awi frunzu yewɛer. Justement, mi tḥeyyaḍ ad tuɣaleḍ ad thelkeḍ. Wallah, yewɛer frunzu. Finalement, yeshel. Yeshel, ah, mliḥ. Teẓriḍ tura amek ara txedmeḍ, mi txedmeḍ, ma tkecmeḍ ad txedmeḍ direct. Ad tafeḍ yiwen yuran faire un direct ensemble. Ad tklikiḍ fell-as, i wakken ad m-d-iffeɣ ccɣel, ad taktiviḍ. D'habitude xeddmeɣ-t winna. D acu kan acu yi-d-sfehmen? Sfehmen-iyi-d, nnan-iyi-d, mbeɛd zeɛma c'est pas la peine ma tceyyɛeḍ live-agi-ni, c'est pas la peine ma tceyyɛeḍ i Viber neɣ i WhatsApp, neɣ nnan-iyi-d ad tketbeḍ kan arobase, zeɛma i le titre ad tketbeḍ arobase, ad tketbeḍ isem n la chaîne-nni tebɣiḍ ad d-yali. Voilà, ad d-theggiḍ anaḍu. Ah, ad d-theggiḍ kan le lien aniɣer tebɣiḍ ad tceggɛeḍ, neɣ ad textireḍ s Viber, neɣ s Messenger, neɣ s wacu m-ihwan. Yeshel. Justement, finalement, atan yeshel, mačči lḥaǧa yuɛren. Wallah, la première fois, syaḥt kan, ṭṭfeɣ-kem-id. Voilà, ṭṭixer-ik, de temps en temps, akka ad nxeddem lwaḥid. Voilà, akka, les abonnés-inu yessinen, wigad ma kem-issinen. Ncallah. D acu kan, waqil lweqt-agi i d-nexdem akk ur yemɛin ara. Justement, tafeḍ tufan ara. D azɣal, deg uxxam ara yi. Ad ara d-teɛṭin ahat ad d-ayi. Ncallah. Yelha akk akkagi wagi ad tesmalayeḍ akka. Ẓer amek i s-qqaren. Amek, akermus. Akermus, ih, xaṭer wagi mačči d akermus, akermus n win n deffir, aṣfin-agi mačči d akermus. Wagi d ṣṣurt ukermus, ha nekkini kan i nesxiḍ deg yiwen n lpu. Ilaq i as-beddiɣ amkan. Non, ilaq as-beddiɣ amkan parce que ṭṭaq-agi iḍyeq, donc ay iɣelli d akessar, ilaq seg ubalkun ḥaǧa. Parce que akken yettṣubbu. Les barreaux-agi jjinin, twaya. Aya yettruli akk di lqaɛa, yeddawar ɣef yiman-is, d aɛarus. Xaṭi, yecbeḥ, même amek idewwer akkagi-nni, yecbeḥ. Ah, weḥd-i kan i ḥen-sxiḍ, ḥen-sufeɣ-d lḥaǧa waxi. Ah, ṭṭleɛ yecbeḥ. Akka, nniɣ-as ad d-yaf asmuḍi parce que pod, acḥal di sorte n zzux qqurn-iyi akk lḥamu-agi, ṭṭifen ara. Ṣafi, nniɣ-as ad d-yaf asmuḍi, ad kumaṣiɣ ad uɣaleɣ parce que zik-nni xeddmeɣ, lɛajemma, xeddmeɣ akk ijeǧǧigen n bya. D acu, amek i lliɣ akkagi, yesɛa aḍu. Kemmi d lebḥer. Ah, la, amkan-agi i lliɣ akkagi-nni, ça va pas, ur yelha ara mdini, mačči akk amkan. Ah, nekkni d adrar, normal. Akka. Acu ka teswejdeḍ ass-agi, comme recette? Ass-agi wellah d la purée i d-xedmeɣ, neɣ teẓriḍ weltma-m tḥemmel la purée. Tḥemmel akk xfufi, kif kif. La purée kan i express, wala ad xedmeɣ lmontaj i kullec, tlaq ad tt-id-serseɣ, bɛedin ɛegzeɣ. Ayɣer, xas sers de temps en temps, akkagi. Gad ad yettagi. Dɣa ɛegzeɣ. Les commentaires, acimi ulac? Ulac, ulac ma ɣur-i. Ah. Netta ma ɣur-i ulac. Ah, nkumaṣa nettini. Amek? Nqar kumaṣa nettini. Tekfa la sieste, kkret. Ur m-id-selleɣ ara, Lǧida, icbi Rebbi la connexion ɣur-i. Nniɣ-am tekfa la sieste, ad kkren. Tura ad kkren ahat. Awah, melmi i ileḥḥu mliḥ live ileḥḥu leǧwahi n 2. Neɣ tameddit, leǧwahi n 9, 9:30, 10. Mani d iɣimi, tura généralement d imensi, ccɣel. Tura ahat ruḥen ar lebḥer, ahat ça dépend. Aẓɣal iwɛer cwiya. Aṭas i yeǧǧan ur xeddmen ara aẓɣal-agi parce que ṣubbet-d akk. Wellah, am d-iniɣ, ass-agi nekk ilaq ad ruḥeɣ ɣer lebḥer, mais yeḥma mliḥ lḥal, imaginiɣ-d kan akk à peu près amek ara ffɣeɣ lebḥer-nni, qqimeɣ. Aql-ikem d tama n lebḥer, mi d-tekkreḍ ad tṣubbeḍ, normal. Nekkni nekkat akka 2 swayeɛ deg ubrid, ur nettruḥ ara. Teẓriḍ, ccɣel ma yeḥmu yeḥay, nettɛeddez. Nettruḥu akka, nekkni nettruḥ ar Cap Djinet. Akka, saɛa d nnefṣ, ma iserreḥ ubrid sin. Tuɣalin teshel, mi d rrwaḥ. Nettaṭṭaf cwiya lweqt ma nruḥ. Ad tqerrbeḍ akk deg ubrid, umbeɛd ad tawḍeḍ ar dinna, ad tqerrbeḍ akk iman-ik, mi tuɣalin dqiqa. Dqiqa nettaf-d iman-nneɣ deg uxxam. Nekk bɛid ara fell-i. Aẓeffun, acḥal aya ur t-kcimeɣ ara. Ih, acḥal. Ça fait longtemps. Tliɣ-d akka acu m-d-nniɣ. Ya, ruḥ-d, mreḥba yes-sen. Ṣaḥit. Ruḥ-d ar Uẓeffun, Aṭas n lɣaci i yettruḥun Aẓeffun. Sum lɣaci. Tbeɛdem ciṭuḥ, yeɛni. Nebɛed. Axaṭer ccɣel, amek ad d-tiniḍ, asmi s Cap Djinet d abrid n Bumerdas, ṣafi iserreḥ ubrid, abrid ar Lezzayer iserreḥ. Voilà, truḥeḍ l'autoroute, tkecmeḍ kan, tdiviyeḍ, tkecmeḍ Cap Djinet. Ya, Tigzirt ccɣel iḍwer cwiya. Iḍwer, iḍwer mliḥ. Nekk ma déplaciɣ ɣer Iɛeẓẓugen, kerheɣ abrid, ur ḥemmleɣ ara axaṭer iḍwer. Iḍwer mliḥ. Tettɛawayeɣ s Iɛekkuren. Iɛekkuren i ḥemmleɣ, ttɛawayeɣ. Nekkini qqimen almi d tura ara qqaren xedmeɣ-id lkesra. Kkreɣ-d ɣur-s. Waqila truḥ ar ɣur-m la connexion, ur tesɛiḍ ara. Txuṣṣ. Ma tebɣiḍ umbeɛd. Melmi m-yehwa. Tura dayen aql-i. Melmi m-yehwa. Ma tebɣiḍ ad d-tɛiwdeḍ, neɣ ceyyeɛ-iyi-d. Voilà. Je pense que tafeḍ nitenti la xeddment imensi. Justement, win d-ikecmen ad yeffeɣ. Justement, ṣafi, yezmer ad ten-tafeḍ xeddmen imensi. Ad les commentaires, ma yella kra ad ɣ-d-tsellem, sinon nkupi live ar umbeɛd. Voilà. Atan ulac même les commentaires, ulac les j'aime, ulac acu yellan. Ara ttferriǧen deux personnes, mi ttferriǧen kan. Ziɣen takermust-agi-inem d aɣezfan. Justement, meqqar ay yeddawar dagi. Wala amek ay yeddawar. Umbeɛd yufa iman-is, yaqi-s seg umekkan, ayen ad yexdem bac ad iɛeyyed akessar bien. Umbeɛd wagi tellement rqiq ur yettebbi. Mi ḥerkeɣ kan neɣ serseɣ lḥaǧa ɣef ṭṭaq-agi ad ibbi. Aṭas i yibbi. D amelḥan. Fragile, fragile mliḥ wagi. Yettebbi dqiqa. Atay mliḥ, nehṛ d amelḥan. Walaɣ déjà llan aṭas n les modèles, les modèles akka ɣef ssfenǧ, jamais walaɣ. Wellah, ass-nni ad d-awiɣ imdewwaren-nni, ɛac ttaǧaben ijeǧǧigen-nni-nsen. Amdewwar-nni igan akka am la boule. Bɣiɣ ad xedmeɣ deg lǧar-agi ḥemmleɣ. Ḥemmleɣ ikaṛamusen-agi irkelli, cebḥen. Xaṭi yecbeḥ win amek idewwer akk akken yecbeḥ. Wagi, yeɛni, kul ṣṣifa ikaṛmusen ad ten-tesxeyḍeḍ, kul yiwen ad t-tesxeyḍeḍ akked wayeḍ, ad tteffɣen d ack-iten. Justement, kul yiwen s ṭṭifa-s. Beɛd ma xeyḍen, tteffɣen d ack-iten. Wallah yecbeḥ. Atan ihi. Azul, Muḥemmed Ziḥmidi, azul. Azul, ya sima-nwen. Voilà, ha nkumaṣa nettayi. Merḥba yes-wen ar Milɛaqa akked Kola. Kola Cuisine akked Milɛaqa wa Cawka. Ass-agi aql-aɣ nxeddem-d live ensemble. Nesya-t-id kan akkagi, finalement, ça va, ça marche. Nwala kan est-ce que nessen neɣ xaṭi. Finalement, aql-aɣ neḥfeḍ. Voilà. Akken qqaren, ilaq ad neḥfeḍ bac ad nissin. Ilaq ad nseyyi. Ilaq ad nseyyi, ilaq ad njerreb. Ur twaliḍ d acu d-mennaɣ besbusa. Besbusa, acḥal aya ur tt-id-xdimeɣ ara. Mi xedmen mezyan akken, tanemmirt tameqqrant, ṣaḥḥitu. Akka ad d-ikayen daɣen, ǧǧet-aneɣ-d les commentaires i wakken i wakken ad neqqim. Wakken ad neqqim, ad neqqim, ad nehḍer yid-s ciṭuḥ. Ass-agi c'est bon, dayen uɣaleɣ-d xedmeɣ-d, uɣaleɣ ɣer les vidéos, donc aṭas i steɛfaɣ. La vidéo-nni bdiɣ-tt, ttwaliɣ-tt, umbeɛd ǧǧiɣ-tt. Mazal ur tt-kfiɣ ara. Dayen rriɣ lkuraj, parce que xas tejjin-iyi tusut-nni, mais quand même. Rriɣ lkuraj, axaṭer kul nnhar ad s-iniɣ ar azekka, ar azekka. Yuɛer ubeḥri, yuɛer mliḥ. Yuɛer mliḥ ubeḥri unebdu, mačči akk d kra. Ay axir i ccetwa wala deg unebdu. Voilà, di ccetwa teẓriḍ d abeḥri, mi deg unebdu tfehmeḍ d acu-t. Deg unebdu yuɛer. Yesɛa mliḥ la faiblesse. Widak ara yettferriǧen, xas mačči xilla yid-wen, mais Allah ibarek, tlata quand même, tzemrem ad ɣ-d-teǧǧem commentaire, ad txedmem un j'aime. Amek i akka lḥal ass-agi ɣur-wen, yeḥma neɣ xaṭi? Yeḥma mliḥ lḥal ass-agi. Ass-agi tzemreḍ akk ad teffɣeḍ ɣer berra. Tura ça va, iɣli-d ubeḥri. Mačči am qbel. Amek? Ur fhimeɣ ara. Nniɣ-am ça va, iɣli-d ubeḥri tameddit-agi. Ah, nekkni yellan ur ɛam-d-iniɣ yeḥma. Deg ṣṣbeḥ aql-aɣ climatiseur, ami tura. Kunwi ternum l'humidité, je pense. Ah, l'humidité, tagi tura fiḥel ma nenna-d, catastrophe. Zedɣen akk ɣer lebḥer akka. Ah, l'humidité, catastrophe. Anida-ten les commentaires-nwen? Les commentaires yeɛni-twen? Ulac, yiwen ucommentaire kan i d-yulin. Waqila nruḥ am ilɛaqa ar umbeɛd, acu d-nniḍ? Kan akka i tetteddu, ad nruḥ ar umbeɛd, ncallah. Ma bɣiḍ ar ticki, akk ɛawed live ceyɛi, de toute façon, même yehwa ceyɛi. Nekk diɣ ma xedmeɣ qrib i nceyyeɛ. D'accord, ceggeɛ-iyi-d, nekkini ma nceggeɛ, ma stufuɣ, kemmini ma testufuḍ daɣen. Ussan-agi-nni yexḍa. Ussan-agi yexḍa, nniɣ-am-id ana. Ṣafi, ceyyeɛ-iyi-d kan kemmini. Ok. Nemsefham. Ṣaḥi. Ihi, Rebbi iɛawen-ik, ncallah. Akka. Ncallah. D'accord.